bot nih, bot polisi. Banyak kapalnya, kapal-kapal banyak. Orang lagi pulang cari ikan. Iya, mantap, mantap. Kita hampir sudah menuju pantai. Itu PT Domba, guys. PT Domba berdekatan dengan PT Multimas. Yang di sana dermaga PT Pelindo. Dermaga PT Pelindo, ya guys. Itu dia. Ada kita dengan jarak jauh, makanya sedikit nggak nampak. Ini ada pula beko nih, guys. Ada pula beko dia. Sedikit berombak nih, guys. Berombak. Sana Pantai Jono. Berombak, guys. Ini ada beko. Beko lagi menggali. Sedikit berombak nih, guys. Dulu ini ada cemplong gitu ya, sekarang udah makin terkikis ya. Ada lautan. Jaring orang nelayan. PT Domba. PT Domba, guys, PT Domba. Sedikit geli.
Oke. Oke, mantap. Sebelah sana pintu semua, guys. Di sana ada kapal pesiar, guys, yang lagi tugas. Nah, itu ya, guys, kapal pesiar. Agak jauh jaraknya nih, guys, agak jauh. Berdekatan dengan PD Pelindo. Beri ombaknya nih, guys.
Oke guys, sekarang kita udah nyampai. Sekarang kita udah nyampe guys. Sampai. Sekarang kita udah nyampe guys. Kita mau membersihkan kapal ya guys. Sekarang kita membersihkan kapal. Oke, assalamualaikum.